Hi, I'm Claire and I'm here in Galway today to answer the question, can Galway people speak Irish for Seachtain na Gaeilge? Before you ask, yes, Ireland does have a language, it's called Irish. When we talk about it in Irish, we say Gaeilge, and it's not Gaelic because that's Scots Gaelic. Okay, got it? Good. Let's do this. Dia dhuit, an bhfuil Gaeilge agat? Tá beagáinín agam. An bhfuil Gaeilge agat? Písín. Yeah, tá píosa agam ar aon nós, yeah. Tá go leor Gaeilge agam. Ó, tá beagáinín, an-bheagáinín Gaeilge agam. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit, cén chaoi a bhfuil tú? Iontach, agus tú féin? Ah sure, níl aon mhaith bheith cleas an sean leaid cosúil liom féin, you know. So tá Gaeilge agat ar aon nós? Tá Gaeilge towny a'm, ní Gaeilge Chonamara, ach déanann sé cúis. Is as Baile Bhúirne, Gaeltacht Mhúscraí i gContae Chorcaí mé agus tá an Ghaeilge beagnach caillte agam. Ah níl sé caillte now. Tá beagáinín agam fós ach níl an taithí agam mar a bhí agam fadó. Foghlaim mé é sa scoil. Chuaigh mé go dtí scoil Gaeilge nuair a bhí mé an-bheag. Ansin dul mé go dtí an scoil Béarla. Níl mo Ghaeilge an-mhaith ach fuair mé písín as an scoil Gaeilge. Bhuel iontach, tá aon Ghaeilge níos fearr ná faic. Chuaigh mé go dtí an Ghaeltacht i Rath Cairn, Contae na Mí. Chuaigh mé dtí an phríomhscoil ansin agus bhí mé ansin ar feadh 8 mbliain. Rugadh mé i Gaillimh agus tháinig mé go Coláiste Má Nuad agus rinne mé Gaeilge i Má Nuad. Chuaigh mé go dtí Scoil na gCeithre Máistrí i Baile Átha Luain nuair a bhí mé i mo pháiste agus d'fhoghlaim mé Gaeilge go dúchasach ansin. Foghlaim tú an Ghaeilge i bhfad níos nádúrtha nuair a bhfuil tú sa Ghaelscoil. Agus d'fhoghlaim Gaeilge le go leor craic agus ceol agus spórt agus rudaí mar sin. Agus cheap mé tá sin chaoi i bhfad níos fearr ná an brú a chur ar daoine uair a chloig gach uile lá agus caithfidh tú caint Gaeilge agus caithfidh tú foghlaim an modh coinníollach agus aimsir an chaite agus rudaí mar sin. Bhíos sa meánscoil Gaeilge thíos i Corcaigh. Bhog mé thuas anseo go Gaillimh i gcomhair an ollscoil agus ansin bhíos ag iarraidh é a choimeád. Táim páirteach leis an Cumann Gaelach san ollscoil, bhíos ag obair i teach tábhairne Gaelach so yeah nuair a bhog mé suas anseo bhíos ag iarraidh just é a choimeád agus é a úsáid. An bhfuil tú i do chainteoir dúchais? Bhí mé uair amháin ach nílim i mo chónaí i mBaile Bhúirne anois le 50 bliain nó mar sin. So tá sé beagnach go léir caillte agam ach tá smidiríní beaga Gaeilge agam go fóill. Agus tá tú i do chónaí i Gaillimh anois? No, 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 tá mé i mo thurasóir anseo inniu. Ó, tuigim. Tá mé i mo chónaí ins an Stát Aontaithe anois so níl an Ghaeilge go maith anois ag um an dtaca seo, níl sé iontach. So tá tú beagáinín as cleachtadh? Sea, sin é. Sea, sea. Rud nach raibh fhios agam, mo sheanathair agus mo sheanmháthair, ba as Eamhain Mhacha iad, ní raibh aon Béarla acu. So Gaeilge amháin a bhí ag m'athair agus m'aintíní ach níor bhain siad úsáid as ins na fichidí agus na tríochaidí. Níos deireanaí nuair a bhí muid ag dul ar scoil náisiúnta fuair an ardmháistir amach go raibh Gaeilge maith ag m'athair so fuair mise an slat. mar nach raibh Gaeilge maith agam. Fuair tú i dtrioblóid mar bhí bhí Gaeilge iontach ag do mháthair. Ag m'athair. Ag d'athair. Agus ní raibh sé go rómhaith. Ach ar feadh na blianta chuaigh mé Coláiste Mhuire ansin agus thosaigh mé ag plé le drámaíocht trí Ghaeilge. Agus d'éirigh liom cúpla focal a phiocadh suas anseo is ansiúd ach tá Gaeilge maith ag mo granddaughter agus grandson. Gar-iníon, gar-iníon agus gar. Is maith an rud é go bhfuil daoine, you know, ag plé le Gaeilge anois agus tá sé, tá sé i bhfad níos faiseanta anois go mbeadh cúpla focal Gaeilge a'd agus úsáid a bhaint as. Ar úsáideann tú do Ghaeilge gach lá nó? No, not ar feadh b'fhéidir 16 bhliain ní, ní úsáidim, ní úsáidim an Ghaeilge níos mó ach is breá liom an teanga, is iontach í. Yeah. And tá sí fós agat, so sin iontach. Beagán, beagán. Bhí mé ag múineadh Gaeilge nuair a bhí mé ag múineadh in Éirinn agus uaireanta bíonn mé ag múineadh Gaeilge i Meiriceá. Bíonn suim ag na daoine ansin Gaeilge a labhairt. Tá sé sin chomh cool. Sea, sea, tá sé go maith. Agus cé chomh fhada atá tú i do chónaí i Stáit Meiriceá? Stáit Aontaithe, tá brón orm. Timpeall 17 bliain. Wow, ok, so tá tú i do chónaí i Stáit Aontaithe ar feadh tam fhada agus tá, tá an Ghaeilge fós agat? Bhuel, níl sé flowing an, an bealach a bhí sé. Yeah, sea, sin é. Tá tú ag glacadh páirt sa Cumann na Gaelach? Tá, píosa ar aon nós. Táim sa bliain dheireanach anois so níl an. an méid am céanna a bhí agam b'fhéidir like 3 bliain ó shin nó 2 bhliain ó shin. But fós téim ann oíche nó dhó sa sa semester, déarfainn. Bhí Gaeilge agam ar scoil, beagáinín Gaeilge ar scoil, ach tá mé ag iarraidh Gaeilge a tuiscint le haghaidh féachaint ar rugbaí beo ar an teilifís agus is breá liom féachaint ar rugbaí beo agus tá Gaeilge go hiontach acu. Agus tá tú ag iarraidh í a thuiscint so tá tú ag foghlaim Gaeilge? Tá, tá mé ag foghlaim beagáinín Gaeilge, yeah. D'fhoghlaim mé Gaeilge sa scoil agus déanaim iarracht é a chleachtadh gach lá nuair atá mé in ann. Ceapaim gur teanga álainn í agus ba bhreá liom dá bíonn daoine ag caint í níos mó mar sin is breá liom Seachtain na Gaeilge mar scaipeann sé an teanga agus déanann daoine iarracht a cúpla focal a rá agus sin iontach. Nuair a bíonn an píosa craic agus píosa ceoil agus nuair a bhfuil daoine ag iarraidh an teanga a labhairt tá sé i bhfad níos tábhachtach. I ndáiríre, ag scríobh an teanga tá sé tábhachtach ach níl sé an t-aon rud. Caithfidh tú a bheith ábalta caint. B'fhéidir even sa teach tábhairne nó nuair a bhfuil tú amach. Gan dabht, yeah. Tá sé an-an-tábhachtach. Nuair a théann tú thar lear, áit éigin agus bíonn daoine ag caint, oh and you're English, níl, I'm Irish, but you speak English, and I say well, rather good I would expect, ach fanaim go fóill anois agus tugaim blas Gaeilge dhóibh, I say, well céard é sin? Sin é mo theanga dhúchais féin. Sílim go bhfuil níos mó suim ag na daoine óga anois ag na meánscoil agus rudaí sin agus tá sé cineál faiseanta go mbeadh Gaeilge agat. Sin a cheapaim. Ach deas an rud é, tá mé bródúil go bhfuil cúpla focal agam. Iontach, agus an aon rud eile a bhfuil tú ag iarraidh rá? Tír gan teanga, tír gan anam. Nice. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle.